Dwi yma efo Natalie Jones, Llongyfarchiadau. Natalie, am gael dy urddo i'r Orsedd. Sut ti'n teimlo? Dwi'n mor cyffroes, ond yn nerfus hefyd. Ie, mae'n peth mawr, dydy. Cyffroes! So, fi eisiau bod yn rhan o'r Orsedd. Fi'n really gefnfigerus o ti right nawr. Fi'n trio cuddio fe, ond fi yn grac. Sut ti wedi cael y cynnig i bod rhan o fe? Dwi ddim yn siŵr, dweud gwir, ond ges i sioc pan nes i agor e-bost fi. A ti'n gwybod am eiliad, ti'n meddwl, di hwnna'n joc? Ond na, doedd o ddim, a dwi'n really hapus ac yn diolchgar i pwy bynnag nath enwebu fi. Ti ddim yn gwybod pwy di roi dy enw ti? Ti'n mi fod i gwybod, na, mae'n cyfrinach. Wow! Wyt ti'n gallu arwain ni drwy'r broses o urddo? Fyddai'n mynd i'r pafiliwn a cael y gwisg, a mae'r cerig tu allan dydy. So, da ni'n gobeithio am tywydd da. So, dwi'n hoff iawn o la, so mae hynna'n lwcus dydy. A mae'n really teimlo'n real rwan. So, dwi'n edrych ymlaen. O'n i gyda diddordeb, jyst i gwybod, so ti di tyfu fyny efo teulu Cymraeg, yn dweud? Wel, so mae mam fi'n dod o Jamaica, a nath mam priodi Cymro pan o'n i'n 7 oed. A nath o ddod â ni i fyw yng Nghymru, ym Mhwllheli, so wrth ymyl y traeth. So ges i fy'n haflu i fewn i'r ffrwd Gymraeg yn Ysgol Glan y Môr ym Mhwllheli. Ond ti'n gwybod be, dwi'n really falch achos dwi wir yn country bumpkin erbyn hyn. Dwi yn wannabe Joskin, de. Wel, Llongyfarchiadau enfawr. Diolch. Am wneud hyn a cael dy urddo mewn i'r Orsedd. Wyt ti'n meddwl ar ôl ti adael y maes ma, ti'n mynd i teimlo'n wahanol? Ti'n gwybod be, dyma pryd lle dwi'n teimlo'n really emosiynol a dwi'n mynd i trio peidio crio. Ond dwi'n credu fod o'n teimlo fel bod fi wedi really cael fy nerbyn i fewn i'r diwylliant Cymraeg. Dwi'n teimlo fel Cymraes, ti'n gwybod, erbyn hyn, bod fi wedi cael fy ngeni yn Birmingham i fewn i teulu Jamaica. Dwi'n teimlo fel Cymraes. Hefyd, mae'n mynd i fod yn emosiynol iawn, dwi'n credu. Yn bendant. Wel, Llongyfarchiadau enfawr a pob hwyl gyda fo. Diolch yn fawr. Na i gobeithio weld ti eto pan fi'n cael dy urddo mewn i'r Orsedd. Ti'n gwybod be, dwi'n gobeithio nawn ni weld chi yna un diwrnod, achos ti'n edrych yn dda mewn glas o fyd. Diolch yn fawr iawn. I'm manifesting. Fi'n manifesting. Yeah, come on. Cheers to that. Cheers.